Mayapayabak po kay katamungan. At syuta na po king katungaldo, king triduo, para king Santa Maria ning Guadalupe. Si Claude Tamo po. Kinlagyo ning ipam po ning anak po ning Espiritu Santo. Amen. Ginubos niyan mo wari ding puding labi ko, bang nagkasting siwala ko yung makayubong puri kaya ka. Kapanisyan, Ginukong Kristo, Diyos sampon taong tutu, ipangli na lang mga timbus ka ko, uling ikang Diyos ko, mabilog kong puso malsinta kaya ka, at uli ning palsintata kang lakwas, king sablang nano, pagbit pilan kong masakit, ing pamikasala ko kaya ka, o walang hanggang kapayapan, nino'ing menatiling mamuri kaya ka, mga pepatula, king pamigagana ka, pamangamano at pamanyapat. Ako po, Diyos ko, nung saupan mo ko, king malagrasya mo, tatanto kong matibe, king ena ko man miyuman mikasala. Layon kong isakwil, ing sablang makayuli, king dapat tayo mayap, mangay kong pesal ko, king ganap pakapiyadyan, ing eganaganang sala ko. Manalig kong masakit ginuko, king alanganggang pakalulo mo, king uli namuman, ning maulagang bunga, ning malapa may lasat pangamatemo king krus, at ning puso kong magbiktil. Pagkala mo pong ilugod ka ko, ing kapatawaran mo, mga naitang grasyang ikabiye ko, at pamanatili kong sumuyo kaya ka, ang gaking oras ning kamatayan ko, yanasa. Panalangin king balang aldo, di nga mano ning kaya kang Santa Maria ning Guadalupe, apisyag na king Indiano awan Diego, king bunduk-bundukan ning Tepayak, kanitang kasyam ning Disyembre 1531. Kaluguran kong anak, at tutukong pakamalan, baluan mong ako ing Virhen Maria, induning tunay Diyos, talapamye at talaantabe, ning biye, miglalang sablang bage, ginuning banwa at yato, at atsyuka ring sablang lugal, pag nasan ke ing metong a templong metalakad keti, anong nuku abulalag, ing lunos ko't pamaki damayan, karing tao, at para karing sablang manyawat king saup ko. Neting ke kang amano, o banal kong indu, kakatmonde ing puso ko, king lugod at kapasalamatan, kambening mi bayong kasalpantayanan, at kapanaligan, uling makatagulaling laan naman kako, uliniti, lalapit ko kaya ka, makapiyo nga kamtan ko, ing kaya kang pamamilatan, ing grasya nga pakiabutan kong mibyebye, agpangking turo ng Jesus, ing divino mong anak, apagnasan kong lugaran, king mabilog kong puso, tune kaping may kirake, king sablang pamaylasa, at inggap ning talapagligtas ko para kanako. Inya kaya kako naman, at ika ing malugod kong indu, emo ko paim purisan keti, king karenan ning lua, ipanigapu ko kaya ka, malunos ka kanako, king kakong kalukan, at pamangailangan, balikdan mo ko, king kakong kabalisan, at kaligaligan. Saupan mo ko't pamatulan, king sablakong kapansanan, at kalungkutan. Amen. King katahimikan, sambitan tala po, ting grasyang buritang nabangan, kiriting treduo. Bapu Maria, mipno ka king grasya, ing ginong Diyos at syukeka, nuwan ka karing sablang babayi, at nuwan niya pa naman, ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipno ka king grasya, ing ginoo at syukeka, nuwan ka karing sablang babayi, at nuwan niya pa naman, ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipno ka king grasya, ing ginong Diyos at syukeka, nuwan ka karing sablang babayi, at nuwan niya pa naman, ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Litanya king nuwan na Virhen Maria, Ginoo pakalulu,
Kristo pakalulu, Ginu pakalulu. Kristo pakiramdaman mo kami, Kristo pakiramdaman mo kami. Diyos ibabanwa, Diyos anak aming abos king yato, Diyos banal na Espiritu, Santa Trinidad metong a Diyos, Santa Maria ning Guadalupe, Kordero ning Diyos, ang milalako king kasalanan ning yato, ikabos mo kami, o Ginoo. Kordero ning Diyos, ang milalako king kasalanan ning yato, pakiramdaman mo kami, o Ginoo. Kordero ning Diyos, ang milalako king kasalanan ning yato, pakaluluwan mo kami, o Ginoo. Ipanalangin mo kami, o banal na induning Diyos. Manalangin tamo, Ginong Diyos, pigkalam mo king balayan mo, ing tula, ning mandatilang kabulasan, ning kaisipan at katawan. Kambering panalangin ning Nona Virgen Maria, asumaob kaya kami. Tayran mo kami ibat karing lungkot, niting biye painturo, king alanganggang ligaya, king biye paintungol. Itiadon mi kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Panalalaking Virgen ning Guadalupe, ganakan mo o lubos sa malugod a Virgen ning Guadalupe, ing karing pamipakit mong ibat banwa, king bundok ning tepeyak, tunay kaping may nga kong ipakit mo, ing kekang pamakidamayan, at lunos karing sa belang lulugod, at magtiwala kaya ka. Magdulap king saop mo at mamaus kaya ka, king karelang pamangailangan at kaligaligan. Tunay ping pengako mong pakibatan mo, ing kaya kaming panigapu, ing pulisan mo ring luami, at ipagkalup mo kaya kami, ing pamamatula at kapasngawan. Kapilan man pamilyari king ing ninumang menalig, king pamaglualo mo, minaklis king saop mo, o minyawad king kaya kang pamamilatan para king ikakayap ting sabla, o ring kayang sarili, kabalisan, aemo sa aming pagipatan. Mayagyag kaniting tiwala, lalapit kay ka, o Mariyang kapilan mang, indung Birhen, ning tunay Diyos. Lipat ning lungkot mi, king beyatan, ting kasalanan mi, lalapit king makasiklawod, arapan ning makamal mong pangatsyo, makapihong tuparan mula, ring mapamakalulu mong pangako. Mitmukeng kapanaligan, makatalakad lalam ning lilong mong pamangambil, alaking sukat pitakutan, nanumang kaligaligan at kapansanan mi, sakit o kayalan, kapalaran, o nano pamang kalungkutan, biryan mong manatili kang kayabe mi, kapamilatan ng kalugod-lugod mong larawan, ikaw ing indumi, ing kalusugan mitbie, bibili mi ing kekeng sarili, lalam ning makaindu mong lingap, at makayaklis king sablaming pamangailangan kaya ka. Ala na king sukat gawan nano paman, o santang induning Diyos, emo sana pisa sa wili ing kekeng kayadwanan, nuneking kekeng pakalulu, pakiramdaman mo ket pakibatan. Amen. Kinlagyuning impampon nga nakampon ng Espiritu Santo. Amen. Oratio Imperata laban king COVID-19, siklod tamo po, pasipayo. O mapamakalulu ang puno pagmalasakit ay pami. Lalapit kami kaya ka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi kaya ka ingkambilan at ingatan mo kami laban king COVID-19. Amigdalang takalakasakitan kaya kami at may kamatena karing takalataw. Aduan mi ngini kaya ka ing balikdan mo kaming mitmong lugod, at iyatsat mi kaya kami ing makaulo mong gamat. Ing takot mi king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan, pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi, king metong at metong. Ipanalangin mi, antabayanan mula, ring taong mitutukan manintun panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pamakakalat na. Ipanalangin mila ring pekapon ming pambansa at lokal, ban mamili at salila mo, karetang bakunang totong makaligtas kaniting sakit, at tinggawan dayti makasalikot, at bukod mong para king kapakanan digmemalen.
Bendisyonan muing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansami. Ipanalangin milaring doktor, narsis at ding sablang lilingap karing misalunan. Ban makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan muing pamagtagulaling ding sarilira, king pamaglingap karing masakit. Mula paboren miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin milaret ang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mula ret ang lilingap karela. Pagkalaman mula nga lang hanggang kapaynawan, detang mayango na biye. Pagkalam mo kaya kami ing grasya mo, kareting masakit na panahon. Ban magobra kaming miyabe-yabe, para king ikakayap ding sabla. At ban makasawop kami, karetang mangailangan at pakakalulu. Manano na sana, pauli ning masabal, at pamagmalasakit mi para king metong at metong. Mikabyos kami nga lang kasasagkulan kaniting krisis. Layon tayrana kami king pamagbayong lub at kabanalan. Itiadwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay induning Diyos. Emo sana pisawili nga klismekeka, king kagulanan mi. Nunebagkos mo kaming ikabos king sablang panganib, o maligaya at kanwana na Virhen. Amen. Virhen de los Remedios, induning kapaldanan, ipanalangin mo kami. San Jose, ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mo kami. San Roque, ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mo kami. Santa Rita Nicasia, ipanalangin mo kami. San Agustin, ipanalangin mo kami. Patulunan ming Santa Monica, ipanalangin mo kami. Mayapat magrasya nga bakpo kaya kungan. Kambeda rin kaya katamong pansariling kayaduanan para kaniting misa. Yabetala po ka rin kaya katamong panalangin. Ding makatuking intensyones. Ding kaya katamo pong mas sponsor. Bienvenido and patrocinio bumanlag. Patrick Figueroa and family. Kapasalamatan dari. Mayor Teddy and Mrs. February Tumang. Chris and Rona Gomez and family. Jose Pepe Hison, Ana Marie Dizon and family, Special Intention Dadi, Alexander Serrano, Joe and Rose Tolentino and family. Kapasalamatan da naman po rin kaya katamong PYM para Puking Parachute Day, Speedy Recovery Dari, Lota Gugulan, Ordination Anniversary Dari, Father Reynaldo Cruz, Father Conrado David, Father Fernando David, Father Alex Dizon, Father June Danilo Dizon, Father Eli Dizon Jr., Father Edgar Panlilio, Father Rafael Sedek Paras, Father Homer Policarpio, Father Pedrito Sichon, Father Ramon Torres, Father Lindon Valenton, Father Soreto Yutok Jr., Father Jose Ronicao, para karing alang hanggang kapaynawan kim purgatorio. Domingo Senior and Junior, Erlinda, Jose, Rodel, Father Marius, Teresita, Gregorio Senior, Elizalde, at ding maldang kaladwa kim purgatorio. Talakad tapot magyabe kindalita pamuklat.
Kinugining impang po ng anak, ang po ng Banal Espiritu, Amen. ing grasya ng ginutang Yesu Kristo, ing lugod na ng Diyos, ating pamakyag ng Banal Espiritu, mantabi kay kaingan, At kaya ka antimurin. may payabak kay kaingan po, Maya payabak ko amo. ganito pong bispira ng piyesta ng Our Lady of Guadalupe, din kaya katang kayanakan, talaga ding aldongay ni, bilang aldo, ding sablang kayanakan, king kaya katang parokya, ing Paris Youth Day. At batangin nga bebeng matampangganap kaniting kapag masusyan, aminan talapamod pagsisyan, din kasalanan tamo, at anyaran tapa yung lunos na at kapatawaran ng Diyos. Paulining emi pamakirandam, ang karingamano ng Elias, dikil king pamagbayo, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulu. Paulining emi pamakirandam, king agkat ng wan, ay itulid ming dalan mo, karing puso mi, Kristo pakalulo. Kristo pakalulu. Paulining emi pamakirandam, king mismong anak ning ipa, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulu. Ing Diyos, sa may pahintuto pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad, daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king die alangang Amen. manalangin tamo. Oy paming mayupaya, datang nasaneng munag ning kekang ligaya, banitabi ning danandom ning kamatayan mit pamikasala. Mayaos kesanang anak ning sala, potang datang ni ing anak mo, ang mabibi at magari kambe mo, ading Banal Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alangang Amen. Lukluk tapot makiramdam king amano ning Ginoo. Mamasang iba't king libro ng Ben Sirach. Kanito, lintoyang propeta Elias, kalupa ning meto nga api, ing amano na, kawangis ning milalablab asulo. Yaing migdalang danop karelo, at kingkayang sigasig, peparitak nala. Kapamilatan ning amano ning Ginoo, kebatan noring banwa, antimurin, at lungukdo, pepakuldasan na ing api. Tunay kang maligaya, o Elias, karingke kang mala. Ninoy ing makapakitulad, kingke kang karangalan. Mitas, king mamaping alisos, king meto nga karwahing kukulyutan, ding kabayong mikakaluko. Mitulduan, karing ulan ning kasiran, ban aplakan ing kasbo ning Diyos, bayo mi bugnos ing matindi ng mua, ban iyarap ding puso ring pengari karing karelang anak, at ban baywan ding tribo ng Jacob. Mapalad laring manakit keko, at detang mipapatudtud na king lugod. Ing amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Ing pakibata mo po, ibalik mo kami, O Diyos. Malunos ka kaya kami at iligtas mo kami. Ibalik mo kami, O Diyos. Balunos ka kaya kami at iligtas mo kami. Pakiramdaman mo kami, O Pastul ning Israel. Ika ang makaluklok king trono, babo ring kerubim. Ipakit mo kaya kami, ingke kang sikanan, mekeni at iligtas mo kengan. Ibalik mo kami, O Diyos. Malunos ka kaya kami at iligtas mo kami. O Diyos sa mayupayang tutu, balikdan mo kesa ng pasibayo. Iba't banwa mong matas, lawen mo kami, mekeni at iligtas meng tanam mong ubas. Iligtas meing tanaman aki kang tenam. Ibalik mo kami, O Diyos. Malunos ka kaya kami at iligtas mo kami. Dapat ingatan mo lat iligtas, ding taong kaya kang pinili. Ing balayan, apig kaluban mong sikanan.
Kanita kapilanman, nake magtaksil keko. Pagkalubanan mo keng bayong biye, at puryanda kong miyabe-abe. Ibalik mo kami, O Diyos, malunos ka kaya kami, at iligtas mo kami. Talakad tapuban parangalan ing maya pabalita. Ingal doning Ginoo malapit ne. Daratang yo, ban iligtas na katamo. Ang Ginoo mantabi kay kayo, At kaya ka antimurin. pamamasa aking may pabalitag pangkang San Mateo. Ligaya kaya ka, O Ginoo. Kabang kukuldas laking bundok, kitang daring alagad kang Jesus. Bakit sa sabihan daring eskriba, kailangan niya pa mong datang i Elias? Kailangan niya ping datang keti Elias. Bani sa janing sabla, nga nang may kibatesos. Dapat sasabihin ko kay kayo, di natang ni Elias. Dapat ere akilala ring tao. Depat da kaya itang burirang daptan. Makanya mo naman ning dalana na ning anak ning tao. Ay intindihan da kanita ring alagad, king ingaman wa na karela, yapin ni Juan amaminyag. Ing mayip ng balita ni kaya katamong kaligtasan. Kapurian kaya ka, O Kristo. Gandang morning ulit. At congratulations sa mga youth natin na pinagsikapan pong itawid itong Youth Day sa ating parokya sa kabila pa rin ng pandemic sa new platform. Kasi yung iba niya nasa mga chapels, naka-online lang. Kaya maraming salamat sa pagpupursige nila para hindi makalimot yung mga youth, Kasi pag ganito ang pandemic at wala na silang pagtitipon, baka yung iba nakatulog na ang kanilang sigasig sa pananampalataya. Baka nakalimot na sila, So ito one way of re-energizing them once again, or reactivating them, At talaga naman pong marami sa history natin ay mga bata, yung mga kabataan, yung mga bayani, dito sa ating bansa. Tignan niyo po yung mga bayani natin. Titignan niyo yung mga edad nila, mga young adolescents, mga bata lang. Si Gregorio del Pilar, 23 years old lang yata. Si Jose Rizal, nang namatay, 36 lang yata or 35. Mga bata lang yan. At ultimo po yung mga bayani natin sa ating pananampalataya, si Juan Bautista, ilang taon lang nung namatay, siguro mga 30 lang. Ang Panginoon, 33. Mga bata lang yan. Hindi man nakaabot ng life begins at 40. Hindi naabot ang senior citizenship. Kaya siguro nabuo ni Jose Rizal yung kasabihang ang kabataan ang pag-asa ng bayan. Noong panahon niya, silang mga kabataan ang umuukit sa kasaysayan ng Pilipinas. Silang mga kabataan ang masigasig, masipag, na lumalaban para sa kalayaan ng ating bansa. So siguro magandang natin mga kabataan ngayon, Baka inaasikaso na lang pagti-TikTok, kaya mga gadgets. Ito mga ganitong activity, panggising para magising kanilang kabayanihan.
Dito nga po sa ating ebanghelyo, ito, mayroong paniniwala itong mga eskriba na bago dumating daw ang Mesiya, babalik si Elias. At natukoy ng Panginoon na dumating na si Elias. At ang pagkaunawa ng mga alagad niya ay, ang tinutukoy niya na Elias ay si Juan Bautista. So, ibig sabihin, reincarnation ba to? Na muling ipinanganak si Elias na mga nabuhay na mga 9 BC, before Christ, na 9th century. Noon po nagka-interest ako sa mga ganyang istorya kasi yung pong reincarnation more on Oriental philosophy yan, Oriental beliefs sa mga Hindu. Ako raw, nung mga sinaunang panahon, ako raw isang prinsipe dun sa Indonesia. Mukha ba akong prinsipe? Kaya ako'y reincarnation ng isang prinsipe. Mayroon pong ganyang naniniwala na nabuhay na tayo ng mga sinaunang panahon, at ngayon na-reincarnate na lang. Ibig sabihin na ipinanganak muli. At parang ganyan ang paniniwala nito mga eskriba na si Juan Bautista siyang pinanganak na muling si Elias. At naniniwala sila sa pagbabalik ni Elias ay ang simula ng Messianic age. Kaya dito po sa ating ebanghelyo, yun ang konteksto niya. Pero reincarnation, so ibig sabihin, nire-recycle ba ng Diyos ang mga kaluluwa? Nauubusan ba siya ng kaluluwa para ibalik niya muli yung mga nauna na yung ipinanak niya ng unang panahon, ibabalik niya muli, i-recycle niya? Nauubusan ba ng kaluluwang Panginoon Diyos para ibalik-balik niya yung mga kaluluwa? Siyempre, yun po hindi nating paniniwala yun. At si Juan Bautista, he was not Elias o Elijah. Iba si Elijah. Iba si Saint John the Baptist. Ang bawat nililikha ng Diyos ay bukod tangi. Wala itong kamukha. At hindi niya inuulit-ulit pa yung mga nilikha niya nung una. Kaya iba yung mission ni Elijah, iba yung mission ni John the Baptist. At tayo rin po ganyan. Tayong lahat dito, nilikha ng Diyos, tayo bukod tangi. Walang katulad. Bagamat siguro, meron tayong mga semblance sa itsura ng mga unang tao. Kaya ngayon, meron tayong marahil pagkakapareho. Pero, ang Diyos natin, nililikha niya tayo lang, we are unique as we are. At yun nga, yung mayroon niyang tinatalagang gawain sa bawat isa sa atin. At ngayon, bilang mga Kristiyano, siguro ang pwedeng makita natin sa ating sarili ay yung papel ni John the Baptist. Na sa presensya ni John the Baptist, yung mga tao ay malalaman na nandito na ang Mesiya. Because the presence of John the Baptist inaugurates o initial. Ito yung initial na ito na ang Mesiya. So sa atin din po siguro, ang presensya natin naway magpakita na ang Panginoong Jesucristo ay narito na. Paano natin magagawa yun? Na sa ating presensya ay mararamdaman na andito na rin ang Mesiya. Well, tulad ni John the Baptist, na nabuhay ng simple, nabuhay ng banal,
na buhay na nagyayaya ng pagsisisi, ito rin po yung ating magagawa. Ang ma-embody ang nagawa ni John the Baptist. At dahil na Advent ngayon, yung tayo'y maging kasangkapan ng Panginoon para maipadama sa mga tao na ika nga, siya'y malapit na sa pagitan ng ating kabutihan at kagandang loob. At naway ang mga kabataang ito'y magsilbing mga John the Baptist, signalizing, initiating, or inaugurating the coming of our Lord during this Advent season. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa paniting mga kahilingan, tayong lahat na nilikha ng Diyos na bukod tangi na may kanya-kanyang pwedeng iambag sa pagbuo ng kaharian ng Diyos sa mundo. Sabihin natin sa bawat panalangin, Ginoo, panwanan me ing balayan mo. Ginoo, panwanan me ing balayan mo. Para king maglakbe iglesia, busal ning kagutgutan ning yato, para king Santo Papa, ding kaya katang obispo, pari at ding sablang magobra, para king panyatang ning kayaryaning Diyos, manalangin taking Ginoo. Ginoo, panwanan me ing balayan mo. Para karing sablang bansa, mitipon lasaking kapayapan, at hustisya ning kayaryan ng Kristo, manalangin taking Ginoo. Ginoo, panwanan me ing balayan mo. Para king kapasnawan ding kalulo, ing tula ring ating kapinsalan, at pangakabos ding mayayalipit, manalangin taking Ginoo. Ginoo, panwanan me ing balayan mo. Para karing kaya katang sarili, busal ding tula at kalungkutan ning biye, parati tasa ng sabik manaya, king panyatang ng Kristo, manalangin taking Ginoo. Ginoo, panwanan me ing balayan mo. Ngeni aduan tamo po ing sarili tang kapagnasan. Ginoo, kay ba't ning mikabos karing tanikala ning pamikasada, mit mong tula misanang panaya ning panyatang naking ligaya ning kekeng talapangabos. Potang ibulalag na king yato, ing upaya mo't lugod. Itingan natin mi, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Reta pong makasadyang mag-offer, talakad na po.
Manalangin kay pakamalang kapatid, banting kay katamang daon, matanggap yara paning Diyos, ipang lubos mayupaya. Tanggapan niya sana ng ginuitindaon karing gamat mo, king kapuret kaligaya ning kayan lagyu, king kaya katamang kasaplala ning mabilog ng Santa Iglesia. Oy paming miglalang, itingay na yampang mi, king kasalpantian lugod, maging alaya sanang patdud at sakripisyo ning kekang dangalan, at tunay maging ikaristyami at kaligtasan. Itingin na doon miking kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ang ginuman tabi kaya kayo, At kaya ka ang timurin, yat nayo rin puso yo. makayat nano king ginu, Pasalamatan tayong ginu at Diyos tamo. iti karapat dapat at matulid, Tunepin karapat dapat at matuli, ding pasalamatan da kang parati at numang kaninoy pa, Diyos king alangang lubos mayupaya, kapamilatan ng Yesu Kristong ginumi. Inyong migpak mo ba may kisaot kaya kami anting tao, ti paranitang binalak mo kanitapang minuna, at biglat niya para kaya kaming dalan pa inturo king kaligtasan. Ngini pa na imitang aldo, potang ikristong ginumi, magbalik ang pasibay kang bening kayang ligaya. Kanita maging kaya kami yasanit ang kaligtasan na pengako na, ang ngini paninayan miki nung kasalpantayanan. Ulinita kaberi sa blangkoro, ring anghel, karing banwa, daralit ming kaya kang ligaya lantok ng ngaming babye, kapurian kaya ka. Kaping banaloy pa, igayng panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo, ban para kaya kami malyaralang katawan at daya ng ginuming Yesu Kristo. Baya may daong kusang loob, king pamaylas at kamatayan, kinwaning tinapit, te pasalamat siya kaya ka. Pira, sinabinyene ka rin kayang disipulo nga na tanggapan niya itikongan at kananya. Itiin ka na akong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman, kay baling apunan, kinwaning kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka. At binyiling kalis, karing kayang disipulo nga na tanggapan niyo itikongan, minum ko kaniti. Itiing kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayi talanganggang tipan. Ami bubu para kaya kahit para ka rin sablang tao, banketa may patawaran na rin kasalanan. Datan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Gaganakan mi oy pa, ang kamatayan at pamanyabdi na may biyan ng anak mo, darang mi kaya kaiting tinapin, ang biyan ng kalis ng kaligtasan. Lain ming pasalamatan kaya ka, ang pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Papak mo ba ming pagamwa mo, king ikaming ansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning Banal Espiritu. Ganakan mi oy pa, ang Santa Iglesia mong makalaganap kimeto yatu,
ban bigan na piyak nilugod, kambiyan ng Francisco kay kaming Papa, at di Florentino kay kaming Obispo, at di sablang pari. Gana ka muna naman, ding kapatid ming pepaynawan at maninayang subling niya, at ding sablang may yango na biye. Tanggapan mo sana king maligay mong harapan, pakaluluan mo kengan. Gawan mo kengang karapat dapat magkamit king biya ng hangga. Ban kaya biya ng Maria, imbirendo ng Diyos, kambiya ng San Jose, akayang esposo. Kaya biya ring apostol at ding sablang santo, at tinupad kimal mong kaburian, king kayakaba ng panahon, puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambiyan at kaya, ipang mayupayang tutup, kagumning banal Espiritu, pupuriyan dakat parangalan, manggaman king alangangga. Mapaminto king amahan tala pangabos at may bukibalan ng turo, nga tamang ining mangangas, manalangin. Igabos mo kami o Ginoo kisablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawon mi, ban king kasopan ing kekang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan, at biligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristo, kaya kaming talapangabos. Muling kebalik ko, yarian, ating kayumayan, ating ligaya, manggaman, O ginuming Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan na lakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. E mo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, maning lawin mo yung kasalpantihanan ng kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan nagpangking kaburian mo, ikaw mabibi at magari manggaman king alangangga. Amen. Ing kapayapan ni Ginoo mantabi sana kapilan man kaya kayo. At kaya ka antimurin. Di po may kakapatid, may pupugayin tamang ining kapayapan. Kapayapan kaya kayo nga. Cordero niño sa milala ko, kikasalanan niyato. Pagkaluluan mo kami,
Yung kordero ng Diyos, yung milalako, king kasalanan ng hatop, noon tamang mayawis, king hapunan ng kordero. Ginoo, ek matampantanggap kaya ka. Dapat yakas may nga mano mo, pumayap na ako. Datang na kagiro, nalbog na ingaldo, inbengin harata, dalumdum daralan. Datang na kagiro, at di kapusmuko, ingalon maragoy, inganging masika. Kabaning biye, daralan kong takot, pagalat danong, at kapik kakunwan, ikaing ginugo, at Diyos ning biyeko. Datang na kaginoo, at di kabusmuko. Datang na kaginoo, lebong na ingaldo, inbengin darata, dalumdum daralan. Datang na kaginoo, at di kabusmuko, ingalon maragul, ingangin masika. Kabaning biye, daralan kong lungkot, ni kakasala, ulining kainan ko, dapat ibiyem mo, ing pakalulumo. Datang na kaginoo, at di kabusmuko. Datang na kaginoo, nalbog na ingaldo, inbengin darata, dalumdum daralan. Datang na kaginoo, at di kabusmuko, ingalon maragul, ingangin masika. Talakad tampo. Panalangin king banal e espiritu, para king synod on synodality. Itamongan po, makatalakad kami arapan mo, o banal e espiritu, abe-abe makatipon king lagyo mo. Ikang bukod mong talatayid mi, abayan mo kami, mamalya ka karing puso mi. Iturume ing sukat ming dalanan, at nung makananumiyang pamaralanan, may na at makasalanan kami, emo kami pabustan, maging panibataning kaguluan.
Emu paboren idala na kami ning kamangmangan, padulong king maling dalan. Niing pamangabiran, ilisya na laring dapat mi. Akit miya sana kaya ka, ing pamisan metong mi. Ban kanita makapaglakbe kaming miyabe-yabe, painturo king alanganggang biye. At iya kami maliliking dalan ning katutuan at ning matulid. Itinganaduan mi kaya ka, ama ni Gobra karing sablang lugal at panawon. King kami ito nga ning ikpa at ning anak, manggamang king alanangga. Amen. Manalangin tamo. Oy, paming malugod, yatad na sana kaya kami niting Eukaristya, ing divino mong saup, ikabos na kami karing kekeng kasalanan, at isadya para king aldo ng kebaitan ing kaya kaming talapagligtas. Ang mabibiyat magari manggaman king alangangga. Amen. Amen. Ipagana mo po keng kempong Martis, ampong Miyerkules, alata na pang misang abak. Bako pong manikwang buwelo para kay si Bambengi. Okay, so alata na pong misang abak, Martis, ampong Miyerkules. Kasi Miyerkules, si Bambengi na po itambingi. Okay, 14. Ang ginuman tabi kaya kayo, At kaya ka antimurin. at bendisyonan na kayo ng Diyos sa may paintuto, ingib pa, amponing anak, amponing banal Espiritu, Amen. kaya rin kaya katang kapag masusyan, inyaw meta ng ini, luguran tayong Diyos, ating kapara tamong tao. Salamat, King King Diyos. Diyos. Dakat po salamat, Maya Poras, magandang araw. Ngayon pong salamat. Aldo, Aldo, kang Maria, kagaling at pasinda, muling yay, kekerino, malugod, keretutu, tingdali